kaham jotono lamsogo ani channel o. Kha khaio norok jotono o samwtai kaham kwrwng khe no nailai khina hwnwi tongthok chathok khe. Chwngbo tini khe phung asiri siri no mwkhang rok sulaiwi nainani hwnwi nokhor laina nai tonglaikha. Hinkhe yango bike kairina nai tongo ani bwsai. Ani khorang bo tamo jani hasa hamnangya kongorwi wngmani tepsi bario tepsi bario. Khorang bo pura takhum chwla khorang hai se ser ser wng tong sio. Hinkhe chwng tabuk khe Durga puja nainani bagwi lam rwlai sinai. Norok nai tongdi chwng boro boro nai no tini boro boro naikha. Hinkhe miya o to Durga puja kaham khe nukliya. Borgoti bai Ostobolo simi se nuk sio. Hinkhe yang chwrai bamwi nainani ba yak rwbaio hinkhe chwrai bo thuna muchungjago. Sara 9ta ni bisingo no nogo hap pailai khe miya bo. Yang Radha Nogor ni lighting tabuk phano bwtharjakya kho. Jilik milik khaino chwng tongo. Tabuk time tamwi tongo 5:30, hinkhe bui bwchaya sani swkangno chwng ongkhor laikha, yang bai songbo thulai si tongkho chwng. Borok bwchaya sani phaikha, tabuk sok paikha o jaga o Kunjo bono, obotar jotono swnamjak, naidi norok oro o tamo tamo bwtwi mwtai, bwtwi obotar swnamjak, hinkhe ani bwsla bupha bai tongya bisi, khaile bumano nango bo jekhini kini thangbo, jekhini kini tongbo, hinkhe o jagani je pandal naithok kha decorate khaimani, yang je obotar swnamjak obo bo mikhumu rok tamo rok khe swnamjak naithok sukha, naithokjak sukha. Ani bwsla hinkhe tongthokjakmani aro nangjakmani bahar bahar si tong sio. Hinkhe norok bo nainaidi bahai wngjak kha, naithokjak kha hinkhe comment khaidi, subscribe khaidi, hinkhe chajak phano kaham phano comment khaidi, hamya phano comment khaidi, joto borok to chajak glak ba joto borok to chajak ya wng glak, aboni bagwi hinkhe yango ani bwsai photo bunani hinwi photo budi hinwi ang sai tongo ta, photo kaisa bugadi o jaga o jaga naithok sukha hinwi, hinkhe o jaga o khe twi tongo, toling saka se borok kasujak ba bwswk mar, hinkhe phung asiri siri se borok nainani je khe bir wng tongkha. Chwng khe ang khe chongmani phung asiri siri aswk borok bang phano aswk bang glak hinwi, to phano mota moti no bangkha, hinkhe tabuk khe Usha bazar o thangnani bagwi, Usha bazar ni Osha mwtai nainani bagwi. Tabuk khe phai sok paikha Usha bazar o, Usha bazar ni pandal baire twi se aswk khe naithok wng tongkha, bisingo thangkhe bwswk jani naithok no norok bo nainaidi, ang khai to pura naithokjak sukha mar khe, hinkhe norok bo naithokjak hinwi kha khaio. Yang baire o se bwswk naithok khe swnamjak khotol khotol ekdom thas pura mondir nok kahai pura real nok kahai wng tongkha, aswk khe naithokjak colour pura matching. Hinkhe yang chwrai himna hinwi sawi nai, bono himri tono bini babu bai thanani hinwi naimani, thana naimang naimang se thangya wngwi thangkha. Hinkhe yang bisingo habwi naimani teibo naithok khe swnamjak, chari twi kheno naithok bai naithok, naithok bai naithok sana se motoya. Norok bo je naijak hinkhe pura no naithokjak sukha na, hinkhe je Osha bazar ni mwtai nukya kho hinkhe norok ani video ni bisingo no kisa misa ang rwmani obono naiwi naidi. Durga puja nainani nongkhor kailen jotono jani janja mobile bai busy, baksa ba video khailaima busy, baksa ba photo bulaima busy, baksa ba nailaima busy, jotono jani janja kaisa pala. Hinkhe yang ang bo obak chajak naithokjakmani, tamno video khainai, tamno photo bujaknai, bophoro photo bujaknai, bophoro video khainai, abo hai wng tongkha. Hinkhe yang ani bwsai hinkhe chwngno kisa kisa photo bo, bo khe video bo khaiya seler. Ang se chwrai bamda tei kisa kisa video khaio, hinkhe yango chwrai gonti tamnani muchungjago hinwi o jaga o obo Biplab obotar pho khe Sonachini obotar ta, hinkhe yang khe tamo hwnai kunu saimaliya ang abaswk, hinkhe mo khe Sorop obotar pho. O jaga o chwng tabuk gonti tamnai, chwrai chalok sukha gonti tamnani bagwi, hinkhe bono kisa gonti ma tam rwkha, tamnani tamnani hinwi tongwi, hinkhe yango bridge hai khe rwjak, hai phano o bridge hai khe rwjak twi par khai maya do, kwcharo kasujak ta lama bondo khaijak, par wng maya jat, hinkhe chwng tabuk yango norokno nai naidi, norok bo phataro jemon khe naithok khe swnamjak, bisingo bo aswk khe no chwngkhurubui mwtai naithokjak. Pura mwtai bai mwtai swnamjak, naithokjak, saka o je khe naithok kha. Abo bo Mahadev mamang se pura goriwi achukjak, hinkhe yang teisa tola khe to Sonachi hai rok, twma twma mwtai bumung bo manthaya, hinkhe mwtai nok naithokjak sukha. Tabuk hinkhe chwng ongkhor laikha, yango phai sok paikha tabuk khe Ostobolo. Miya horo kaham khe nukya hinwi nai, tini teisa kaham khe naithana hinwi. Miya bo sudu phatar tei simi se nuk sio ta baire tei hinkhe kahamma naithokmano pura Taj Mahal hai no wng tongkha ta, bo jugni naithokmani kiting khe swnamjak hwnkhe ba. Yango ice cream phal tongo, ani bwsala hwnkhe ice cream chanani bagwi chalok tongo, phung aisiri siri bono borle ice cream chara sinai ba, kongori wngnai si hwnwi nai ice cream chara liya. Hwnkhe chwng tabuk o jaga o thangwi bisingo habwi norokno phunuknai naidi, omo khe Ostobolni mwtai nok, mwtai bo pura naithok khe swnamjak, yang sakani lighting bo ekdom naithok khe chingkhrup tongkha, Rajbari rok, yango Choto Debtani mwtai rok, Udaipurni Matabari rok, Unokuti rok, Nirmohol rok kwbangma naithok naithok kheno swnambai swnamnai rok bo, aboni nainai rok bo teibo mokol philya khai ma naibai kha. Kobor kobor chawi hakchal no hakchal hwnya karwi. Tabuk khe chwng yango chwrai mai khujagwi tongmani bagwi puro torkari chanani bagwi Cornal Chomoni o phai sok paikha. Dogan naitok naisukha, phung asiri siri dogan se kaham khe khulukya kho. Tabuk khe baji tongkha 7:30, hwnkhe bo to tiffin khaijakya kho, hwnkhe bo phungni khuijakma bagwi eng eng wng tongkha. Kwlai thangkha mo pura chwrai. Puri nugwi phatsa khe bwskang aguk rwmani ba. Tabuk chwng oro chawi paiwi nai sok paikha Netaji o. Netaji ni pandal bo naithok khe no swnamjak. O bwskango Krishna bwchai tongmani obo teibo naithok khe bwchai tongkha basuri tamwi. Hinkhe oro bo kaisa photo rok bwjakma paigra kha. Tabuk khe chwng gate bisingo habwi mwtai nailai sinai, norok bo ani logi himdi. Naidi Netaji ni mwtai nok. Phung aisiri siri berai tongthokmani no alada, hinkhe tei horo berai tongthokmani no alada. Phung aisiri siri berai ma khe fresh fresh, borok kom, nobar sip sip, kolom twi kwrwi, bui bai dagarjakna nangya nai aram tongo. Hinkhe horo hinkhe borok bo bir daga jopa bo khaijago, borok to bir nai tongthogo, hai phano borok kwbangma mwtai nai aram nangya, usigwi paiya hinkhe chwrai logi twijak khaiwi. Hinkhe oroni mwtai nok bo naithok kha, mwtai bo aswk haino naithok kha. Ani bwslani kha simani kisasa Durga Puja taklaino first bini. Hinkhe kha khaio norok video naithokjak khna, chajak khna hinwi. Tabuk khe ongkhor lai sinai Netaji ni, hinkhe norok waisano nugwi mansinai tabuk sarik sanjani ongkhor laimani, bera laimani part. Hinkhe yango chwng tabuk sarik go nokhor laikha, yango bai tongo ani buaijwk, hinkhe kuleng, tei bachwi tongo, tei bwsala maknwi. Tei ang ani bwsai, ani bwsa aswkno nokhor laikha. Hinkhe chwng tabuk thanai Radhanagar ni mwtaio, yang light chwngkhurubui naithotok wng tongkha. Gari bai gari thakliya hor jora hinkhe lama bo aswk haino borok bango, gari bango, biyang twi himnai biyang twi himya. Uanama sisa hinkhe naithotok khe light rwi tongkha, chwng tabuk thangwi tongo Radhanagar ni mwtai naina bagwi. Hinkhe norok bo nai naidi Radhanagar ni mwtai pura bahai khe swnamkha, bwmtwi khe naithokkha. Hinkhe ani bwsala hinkhe light chwngkhurupjak nugwi borok gilama gilama nugwi obak chai tongkha, obak pura. Hinkhe norok tabuk nugwi mannai borok brung brung nokhor laijak jotono jani ja ja Durga Puja nainani bagwi. Hinkhe chwngbo daktino ongkhor laikha, 6:30, 6ta hinkhe no se sarikni bo ongkhorwi pailaikha, yang chwrai daktino thuna si hinwi. Hinkhe mo khe Radhanagar ni mwtai puja pandal ta. Hinkhe tabuk baisongno hapna da habya hinwi ang swngwi tongo, hinkhe borok habya pho, hinkhe chwng simi no habwi nailaikha jotono oro o pa daily no tei khe mang swnamjak o jaga o motamoti daily no phutla type mwtai mamang ta. Naithok paisukha, hinkhe chwng tabuk thangwi tonglaio yango Pragati o, lama himwi himwi no nailaijaknai. Gari kabo rang ma gwnang se bo, gari bara rwdrop riksa bara. Hinkhe chwng tabuk himwi thangwi tonglaio dol dol kheno yakung rwbaiwi. Yang chwrai bo bupha bai bisi thangya yak rwbaimani. Hinkhe yango mwtai nogo kaio borok, hinkhe chwng lama bono bongoro hachal tongtwini khulumwi rok thanglaikha ta. Hinkhe borok bangsugo, borok bango, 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 yang ani bwsala thuna muchungjakma hai wng tongkha kisa kisa. Side lab kwrwi chwng jemon phungo dress kanjak, o dress no dress tabuk bo ekbar se naina hinwi ri kaisa tujak hinkhe ba. Ta khe sokpaikha Pragati o, hinkhe o jagani mwtai khulumwi tongo. Yang ani bwsano camera rwmani, camera bo sira thik moto kaisa chakya, size lab kwrwi kha bo. Hinkhe o jaga o mai sukmani dengi rok swnamjak tongo ta, aborok khe ang video o karwi maliya, yang chwraino bam tongo, hinkhe yak rwbaima bagwi video kaham khe tisai maliya ta. Porgoti o hwnkhe Anando Mela choliwi tongo. Hwnkhe norok oro nugwi manai jatre jat, potre pot, nakar dula rok, cherai rokni thwngjaknai tamo tamo rok. Hwnkhe yang o bui kasalai tonglaio, ang to bumung rok maya do, nakar dula da hin, obono tamo hin. Hwnkhe borok kwbangma kanai tongo, ang bo kana khai muchungo, haiphano chwrai gwnang bono tei kaimaya, hwnkhe yang chwraino bui baharmani phunuk naikhe nwng baharna da hinwi, hwnkhe bo baharnani soya kirijago, hwnkhe bono oro kisa, oro kisa, oro kisa phunugwi no chwng thanglai phio ka yango chwrai rokni sol sol khaijakma jaga o ta. Hwnkhe yango tongo train kanai rok line romlaijak kolokma koloksa khe, hwnkhe chwng to kaya. Yango kuliang song bachai song kao, hwnkhe borok kao hwnwi chwng khe yang waisa yang waisa beraiwi nai tonglaio. Tabuk khe cherai bwsa rokni juru se nakar dula phaisio iko yango. Chikon sasa khe borokno hwnkhe yak bai guri rwui no choli rwo, aswk speed khai choli riya ta, je bokhorok mihimjaknai bela borok rok bo aswk handle khaina rwngalak, okra borok se kaham khe handle khaina rwngya hwnkhe. Hwnkhe tabuk chwng yango phai sok paikha Ostobol o, Pragoti ni haimani Ostobol jora riksa kaui tom tom kai phailaikha ta, yango bai yakung sajagwi himnani yakung kosto wngjago hwnwi nai, hwnkhe yango Ostobol o tei borok bir lama chakya, hwnkhe oro khe chwng bisingo habwi se maliya, hapnani hinwi thangmani se. Borok bangmani hwnkhe to aswk kheno dagajakma hasing tongsio, hwnkhe haphuru aswk dagarjak tongo, hwnkhe time komo, hwnkhe ulo khe teibo bangnai hinwi eko hapnani bagwi gana thangjak, hwnkhe tei borok bango hwnwi teisa kiphilwi thang pailaijak hwnkhe yango kwtwi rok chalainani hinwi bwthaklaijak, hwnkhe chwng khe yango momo shop dogan gana o achugwi tongo, yakung rok bai suka hinwi nai, hwnkhe yang bai hwnkhe bwchajak, yang bachai song hwnkhe bini cherai songni banta manwi painani bagwi thango, hwnkhe yango ani bwsalano bo kaisa silai pai rijak tongo, ang twijak ta silai khe, hwnkhe yang chwrai thuna muchungjagwi tongmani bagwi sarok naikhe bono nogo kiphilwi chwng thangwi tonglaio yango. Ani bwsai bai kwnwi hwnkhe baisong hwnkhe chini ukulogo tei kisa borok bong sinima borok bai malai kok sai tongo, hwnkhe yang chwrai thuna muchungjak tongkha hinwi chwng khe borokno naisingliya, sini chwng phaikha hwnkhe borokno naisingkha hwnkha khe yang chwrai pura mwktwrwi thang painai hwnkhe angno bamwi tunani kosto wngnai lama bo tok, aboni bagwi chwngwi himwi bupha waisa ang waisa khaiwi nawi phaikha, tophano ang yak romwi ma tongo bono aswk kheno. Yang bupha bwsarok lama bwthakjak, ang bongno kisa photo bona hinwi yang nahadi hwnmani, ayang se gari naisik tongo. Tini video aswk jora tongwi sinai, jotono hambai.